welcome to our YouTube channel. Di video kali ini kita bakalan bikin favorite squishy tag yang dibuat sama Friendship DIY dan KL12. So let's get started. Pertanyaan pertama adalah favorite common squishy. Untuk itu aku pilih ini. Kebalik. Aku pilih peach. Aku dulu ya. Ini tuh jumbo emoticon ban. Ini lucu dan red. Buat aku beli peach. Pertanyaan kedua, favorite license squishy, aku pilih ini. Itu menu dua yang aku. Aku pilih Kitty Creative French. Pertanyaan ketiga adalah favorite karakter squishy. Untuk itu aku pilih Hello Kitty. Sebenarnya aku nggak begitu suka Hello Kitty sih, cuma itu tuh. Maaf kalau nggak begitu fokus. Aku pilih Hello Kitty. Sebenarnya aku juga nggak terlalu suka Hello Kitty, tapi aku nggak punya karakter yang lain. Kalau milih The Well kan tadi udah dipakai, jadi ya. Yang keempat, favorite food squishy, aku pilih kentang atau Kitty Creative French fries. Nah, kalau gelap, aku pilih ini. Aku ini tuh pilih macaron. Pertanyaan kelima adalah favorite colorful squishy. Untuk itu aku pilih ice cream. Ini lumayan colorful. Ini. Lalu aku pilih ini. Monkey Island. Buat yang ke-6, aku favorite hard squishy, aku pilih ini. Sebenarnya ini nggak terlalu hard. Maaf ada pengganggu juga. Aku pilih KS Monkey Headband. Ini tinggal kepalanya aja karena udah potong. Jadi follow akun spam aku Bang Rita dan yang dia bakal ini nggak begitu hard sih, cuman. Pertanyaan ketujuh adalah favorite slow racing squishy. Aku pilih KS Mango Steam karena dia itu kayak slow. Ini aku punya yang warna pink. Buat aku pilih Lele Jumbo Ice Cream Cup emoji. Iya, ini slow banget nih, aku bakal tunjukin. Pegang. Maaf, jadi kalau misalnya kita tunjukin squishy kita, jadi di belakangnya kayak bakal hitam gitu. So ya. Buat yang ke-8, favorite squish toy, kita nggak punya squish toy, jadi lewat aja. Nomor 9 adalah favorite squishy youtubers. Kalau aku pilih iColor 500, itu yang di luar negeri. Tapi kalau misalnya yang di Indonesia aku pilih Tania Tereskova. Ya, maaf ada. Buat yang aku yang di luar negeri, aku pilih Purple Banana 20. Ya, right. Dan buat yang di Indonesia, aku pilih Salma Duman. So next, pertanyaan ke-10, favorite scanted squishy. Buat aku pilih ini. Penyelar super jumbo strawberry yang pendek. Jadi jumbo kan? Jumbo. Oh, videonya agak muka kita jadi hitam soalnya kalau kita nunjukin squishy. Aku pilih dark karena dia itu wangi di muka. Pertanyaan terakhir adalah wishlist squishy. Aku pilih Miss Chubby, Punimaru Pancake, Cawaran Bokek yang retro. Masih banyak sih. Aku pilih Punimaru Pancake yang jumbo. 3 aja dulu. Oke. Terus aku pilih super jumbo lemon yang by Punimaru, tapi yang satu lagi itu sama King Banana.
jumbo Yang punya Maru juga. Italian bread Tiganya. yang original. Aku satu lagi juga cawa, tapi aku pilih yang pink, tapi yang jumbo. Aku yang Kan kamu yang original. yang original. So ya, segitu aja video dari kita. Thanks for watching. Jangan Jangan lupa lupa untuk klik like, subscribe, comment down below for next video, and share for all your friends and family. So bye.